Ado yang jua 2.000. Ado yang jua 3.000, ado yang 5.000. Gratis. Jadi, ini helm tu yang penting gitu. Tapi, kapalo tak lapeh. Kalau di mobil kan, dalam mobil kan. Ongkos kirim. Ndak, kalau panggilan sopir, kalau musim panas bisa. Kalau pakai SIM card, kalau pakai JP, 50.000. Jalan ni. Ya. Tadi hujan tu, ah. Ha. Oh, tak bisa dah. Tak bisa dah. Tak bisa dah. Hujan tu, hujan tak ada dah. Tadi hujan sakit betul. Kalau azan pulang ya. Miji, kalau azan pulang.